tere päevast! Kes on kohal, on kohal ja keda ei ole, siis saab pärast vaadata siit YouTube'is seda sama väikest videot. Räägin mõne sõna nüüd funktsioonidega seotud asjadest, mida me võib-olla siin tundides viimasel ajal pole teinud. Jutt on siis funktsioonigraafiku kumerusest ja nõgususest käänupunktidest ja vaatame mõned ülesanded veel siis kasvamise ja kahanemise kohta ka ja ekstreemumkohtade, ekstreemumite ja ekstreemumpunktide kohta. Nii et siis sellised harjutused tulevad ja selle video kasutamine on siis lubatud kõikidel nendel, kellel on minu eksami vihik ja kellel ei ole, siis auf Wiedersehen, nii et ega siin midagi teha ei ole. Nii et nii see asi on. Aga ja riigigümnaasiumid ka hoidku eemale. Ja? Nii, hakkame pihta. Võtame nüüd esimese ülesande ja selle ülesandega nüüd on selline asi, et funktsioon näete viies aste ja me tahame kõigepealt leida siis selle funktsiooni ekstreemum kohti. Nüüd ma tuletan meelde, et selleks, et ekstreemum kohti leida, me võtame selles funktsioonis kõigepealt tuletise. Nii. Ja tuletis tuleb siis 5x neljandas astmes ja lahutada 9x ruudus. Ja selle paneme nulliga võrdum. Nii, 5x neljandas miinus 9x ruut võrdub nulliga. X ruudu võtame siit loomulikult siis sulgud ette. Jääb 5x ruutu. Ja lahutada 9 ja võrdub nulliga. Siit me saame nüüd näete, korrutis võrdub nulliga, siis me saame kohe, et siit kaks lahendit kätte x1 ja x2 võrduvad nulliga. Ja me saame siit sulgude seest ka veel kaks lahendit. Vaadake sellepärast, et näete, siin on tekib ruut võrrand. Nii et ma panen selle siia kirja 5x-i. Ruut miinus 9 on 0. No viin 9 teisele poole, mõlemad pooled jagan 5-ga. Ja et väga pikalt ma siin ei oruta nüüd. Tuleb siis x ruut on siis 9 jagatud 5-ga. Ja siit võtame siis ruut juure plussiga, ruut juure miinusega, nii et x1 ja x2 on meil eespool olemas. Järelikult siis x3 tuleb siis ruut juur. 9 jagatud 5-ga, siit natukene pahasti tuleb, ma kustutan selle siit ära ja kirjutan ta vaste, ehk siis veidi lükkan selle graafiku üles poole praegu. Nii, paneme siis ruut juur, võtke suuremalt 9 jagatud 5-ga. No ruut juur 9-st on 3, nii et tuleb 3 jagatud ruut juur 5-ga. Ja kes tahab seda irratsionaalsust siit hirmsest ära kaotada, siis võib seda teha, kuigi ma mingit mõtet selle asjale ei näe. Ja x4, no tuleb sama asja ka miinusmärgiga siis, jah. Nii et, ehk siis miinus 3 jagatud ruutjur 5-ga. Nüüd me teeme siis abijoonise, tähendab me ekstreemum kohtade liigi määram esimese tuletis abil. Ei hakka siin teist tuletis kasutama, ei näe ka selleks mingit vajadust. Nii, määram ära ekstreemum kohtade liigi. Selleks teeme abijoonise. Nii et, noh, eksami töös kirjutate siia ka, et abijoonised keegi siis pahatahtlik parandaja ei arvaks, et tegemist on funktsioonigraafikuga. No, tuletis funktsioonigraafikuga, jah. Paneme need arvud. Miinus 3 jagatud ruutjur 5-ga. Null. Vaadake meil topelt siin. Tõmban 2 jõtti alla. Sellepärast, et lihtsalt, et ma ära ei unustaks ja jätaks meelde, et mul graafiku siin tegemisel ma siit siis selles punktis ma läbi ei lähe. Nii, no ja võtame siis siit ka niimoodi, et näete siit poolt siis tuleb 3 jagatud ruutjur 5-ga. No kui me vähegi suudame, siis need proportsioonid võiks olla paigas, et need kaks arvu, need punktid on siis nulli suhtes siin sümmeetriliselt. Aga see on nüüd see jutt.
mis ei olegi võib-olla nii tähtis. Nii, tuletisfunktsiooni graafik. Tuletisfunktsioon näete on siin. Võtame, anname nüüd x-ile ühe suvalise väärtuse, mis on selles kolme jagatud ruutur viies suurem. No tagasi hoidlikult võtame miljoni. Ja. Miljoni korral on tuletis igal juhul positiivne, nii et kes kahtleb, arvutab ära muidugi, aga võib ka uskuda, et see tõesti nii on. Nii et järelikult see tuletise graafik tuleb siis siit läbi ja pange nüüd tähele, siin ta põrkab see graafik ja läheb niimoodi ja läheb siit uuesti. Siia saame kasvamise, siia saame kahanemise, siia saame jälle kahanemise ja siia saame kasvamise. Nüüd tuletan teile meelde sellise lihtsa asja, et ekstreemum kohad võivad olla nendes kohtades, kus tuletis on null. Nad ei pea seal olema. Et see tuletise võrdumine nulliga, f tuletis x-ist on null, on ekstreemum koha olemas oluks ainult tarvilik tingimus, aga mitte piisa. Tuletis peab märki muutma. Ja nüüd paneme tähele. Enne nulli on tuletis negatiivne, pärast nulli on tuletis negatiivne. Järelikult seal märki muutub ja x võrdub nulliga, ei ole ekstreemum koht. Aga need kaks arvu, mis siin on, on küll ekstreemum kohad. Kasvamine läheb üle kahanemiseks. Noh, see on see asi, mida ma ikka räägin teile, et näete, kasvab, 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 hakkab kahanema. No järelikult maksimum koht. Ja. X maksimum võrdub nulliga. Ja mis siin juhtub siis teise koha peal, aga mis nulliga? Nüüd ma kirjutasin küll rumalusi. Ja. Mitte null, vaid miinus kolme katud ruutur viiega. Ja. Vot nii. Ja mis siin juhtub teise koha peal, kui kahanemine läheb üle kasvamiseks? No nüüd näete, teete kahaneb, kahaneb, kahaneb ja hakkab äkki kasvama. Siis loomulikult on siin miinimum koht, nii et x miinimum, eks ole, on siis kolm jagatud ruutur viiega. Ja? Ja kui me vaatame seda graafikut, näete, ma siia tegin siis selle GeoGebraga selle graafiku. See miinus kolm jagatud ruutjur viiega, näete, on siis selle koha peal siin. See on see maksimum koht. Ja kui me nüüd tahame välja arvutada maksimumi, siis võtame selle kolm jagatud ruutjur viiega, mis meil on miinimum, või ta on maksimum koht siin, ja pistame siis esialgsesse funktsiooni. Nii. Aga see esialgne funktsioon on meil seal, teen selle pildi vaat nii. Näete siin, x astmes 5 lahutada 3 x kuupi. Pistate sinna, arvutate välja. No see arvutamine ei ole väga lihtne ja seda te võite ise teha, mina seda siin te praegu tegema ei hakka. Nii et näete, meil on ekstreemum kohad on leitud. Leidsime ära siis, näete, maksimum koha ja leidsime ära miinimum koha. Ja tegime selgeks, et kohal 0 ekstreemumit ei ole. Ekstreemum koht puudub. Ja kui te nüüd pilti vaatate, mis siis juhtub, näete? Siin on funktsioon kasvav. Ja näete, meie siin selle abioonise peal on ka kuni miinus kolm jagatud ruutjur viieni. Pärast seda funktsioon kahaneb. Ja te näete, tõepoolest see graafik tuleb siit alla poole. Nüüd kohal 0, just kui see kahanemine katkeks. No, lõpeb just kui ära. Ja? Aga pärast seda vaadake, mis juhtub. Kahanemine jätkub. Nii et näete, kahanemine on nullini, nullist on ka edasi. Ja sellisel juhul nüüd, kui on vaja, oleks vaja nüüd kirja panna selle funktsiooni kahanemis piirkond, ja, siis sellisel juhul me ei kirjuta kaht eraldi vahemikku, vaid kirjutamegi, et see funktsioon on kahanev miinus kolm jagatud ruutjur viiest kuni kolm jagatud ruutjur viieni. Asi on nimelt selles, et see null kuulub selle funktsiooni määramispiirkonda. Ja kui enne on kahanev ja pärast on kahanev ja see üksik punkt kuulub funktsiooni määramispiirkonda, siis ta loetakse vastavasse piirkonda sisse. Nii et järelikult näete, kahanemine on selline. Ja need kaks kasvamist, mis meil on, need tuleb eraldi kirja panna. Siin ühendimärki me ei kasuta.
Ja nüüd, vaat see asi, mis meil tegemata on, ma kustutan nüüd selle kõik ära siit, et ma loodan, et see kõik on nähtud. Ja noh, kes ei näinud, siis kerib seda videot lihtsalt tagasi ja ei olegi rohkem midagi. Ja räägime nüüd ära siis selle funktsiooni graafiku kumeruse ja nõgu. Nii, et mida me selleks tegema peame? Ja käänupunktid ka, jah? Vaat sellised ilusad asjad. Nii, kõigepealt funktsiooni graafiku nõgusus ja funktsiooni graafiku kumeru. Ei hakka loomulikult päris nullist rääkima, tuletan need tingimused lihtsalt meelde. Nendes piirkondades, kus teine tuletis on positiivne, on funktsiooni graafik nõgu. Ja kus teine tuletis on negatiivne, seal on ta kumer. No, sõna nõgus ja kumer võiks olla meil selged. Ja kellel ei ole, siis võtab eesti keele seletava sõnaraamat ja vaatab seal. Võtame siis kõigepealt ära esimese tuletise ja võtame siis ära teise tuletise. Nii, tuletis. No tõsimese juba meil oli, aga ma kutsusin maha selle 5x neljandas astmes ja lahutada 9x ruudus. Ja? Ja võtame siis koha sellest esimesest tuletisest tuletise. Saame teise tuletise. Tuleb 20x kuupi. Ja lahutada 18x. On nii, jah? Paneme selle nulliga võrduma. Nii, vaatame, mis siit tuleb siis. 20x kuupi lahutada 18x. Võrdub nulliga. Siis saame käänu kohad. Nii, miinus 18x on 0. Ja nüüd siis... No loomulikult saab siin jagada, saaks jagada kahega, seda ka teeme, aga ma ei hakka seda nüüd jagama, võtan 2x lihtsalt tuimalt sulgud ette ja tuleb 10x ruutu ja lahutada 9, ja see võrdub nulliga. Nii, ja selle võrrandil, no üks lahend tuleb siit 0 kohe. Nüüd paneme selle sulu sisu nulliga võrduma. Ma kirjutan selle siia üles poole. 10x ruutu miinus 9 on 0. Saame 2x väärtust. Saame siis, et x ruut on 9 jagatud 10-ga. Ja? Peaks olema, kui me nüüd eksinud. Viisin 9 teisele poole, mõlemad pooled jagan 10-ga ja saan siit 2x väärtust. Nii et siis saan x1 on 3 jagatud ruut juur 10-ga. Ja x2 on siis miinus 3 jagatud ruutjur 10-ga. Nii, no ja kolmas tuli siit 0 ka veel. Nii et x3 on siis 0. Vot need on nüüd need x-i väärtused, mille korral siis teine tuletis läks 0-iks. Nii et kui ma midagi valesti ei arvutanud, siis peaks olema õige, ja kui arvutasin valesti, siis loomulikult õiged ei ole. Aga siis arvutad ise uuesti üle. Teeme nüüd selle teise tuletise graafiku siis. No selles mõttes, et sellise abijoone tase, joonise taseme. Vaata, mis siin tuleb. Nii. Miinus 3 jagatud ruutjur 10-ga. 0 ja 3 jagatud ruutjur 10-ga. Anname nüüd siis x-ile mingi väärtuse, mis on 3 jagatud ruutjur 10 suurem. No, ma ei tea, võtame 100, ja? Ärme võta siis miljonit, võtame 100. No 100 korral vaata, mis see teine tuletis on. No igal juhul positiivne. Nii et näete, see joon tuleb siit, nullist läbi ja siit. Seal, kus teine tuletis on positiivne, peaks see graafik olema siis nõgu. Nii, no kus meil on positiivne, näete, meil on siin positiivne ja siin positiivne. Negatiivne on ta siin, näete. Siin peaks olema siis kumer ja siin ka kumer. Nii, mis me siis saime? Me saime, et sellel funktsiooni graafikul on 3 käänu kohta. Kõigepealt see 3 jagatud ruutjur 10-ga. Vaat see on nüüd see koht, kus näete, kumerus läheb üle nõgutuseks. Seda nüüd on silma järgi suhteliselt keeruline vaadata.
kui te lasete selle nüüd kalkulaatorist läbi, no vaatate, et mis see arvuliselt võiks olla. Ja? No ruutjur kümnest, seal tuleb ühe ringis kusagil see värk. Kolm jagame ruutjur kümnega. No 0,95, nüüd peaaegu üks. Ja? Nii, võt see on see punkt nüüd siin enam vähem. Ja teisel pool on ta siis siin. Näete, see graafik on, kui ma siit vaatame, näete, ta tõepoolest on, näete, seda pidi. On siin kumer, ja? Siis ta läheb vahepeal nõgusaks, kuni nullini on ta just kui natukene nõgus. Siis ta läheb jälle kumeraks ja siis on ta jälle nõgus. Nii et mida me siis peame tegema selleks, et kätte saada kumeruse ja nõgususe? Võtame siis teise tuletise, paneme teise tuletise nulliga võrduma, teeme selle abijoonise ja siit abijoonise pealt loeme välja need piirkonnad. Kui me nüüd tahame saada kätte käänupunkte, käänupunktid on need punktid nüüd, kus graafiku kumerus läheb üle nõgususeks ja vastupidi. Vot need on selle võrrandi lahendi, need käänukoha, nii et ma räägin kolmas või jah, kolmas on. X ka on käänukoht. Käänukoht on siis see X-i väärtus, kus teine tuletis. On võrdne nulliga, ja? Nüüd see käänupunkti Y-koordinaat, YK. Selle me saame nii, et selle leitud X-i, no meil on need leitud X-e siin kolm tükki. Me võtame neil siin kraest kinni ja pistame nad järge mööda kõik kuhu. Esialgsesse funktsiooni muidugi. Nii lähme siit viisakalt graafikust mööda. Ja võt nii, järge mööda, paneme nulli. Nulliga me oskame arvutada peaaegu. 0 astmes 5 ja 3 nulli kuupi, no tuleb 0. Ja näete siit, kui XK on 0, siis YK tuleb ka 0, eks ole. Ja üks käänupunkt on meil koordinaatidega 0 ja 0. No kaks tükki on veel, ja näete, üks käänupunkt on siin. Nii, kaks tükki on veel, aga neid arvutusi mina siin tegema ei hakka. Ja et võtate nüüd kolm jagatud ruutjur kümnega ja pistate siia. Arvutate välja. Ega see päris lõbus arvutamine ei ole, sest et no võtan nüüd viiendas astmesse see juuravaldis siin. No, selles mõttes on ta tülikas, aga te saate hakkama. Ja teine loomulikult, kui on miinusega, no, siis siin midagi eriti keerulist ei ole. Te näete kohe ära, tegemist on ju paaritu funktsiooniga. Vaadake graafikud ka. Graafik on 0 punkti suhtes sümmeetrine, eks ole. Nii et selline lugu siis selle graafiku kumeruse nõgususe ja siis käänupunktidega. Ja kui seal tekib mingisuguse küsimusi, siis võib mulle kas või kirjutada. Et või siis mingi eraldi konsultatsioonis vaatame veel üle, aga lihtsalt nii palju sellest räägin praegu, rohkem ei räägi. Nii, võtame nüüd. Natukene lihtsama funktsiooni näete, meil on siis Y on X-i kuup lahutada 3X-i ruutu. Nii, tuletan teile nüüd meelde, et kui on kuup funktsioon ja kuup funktsiooni ees, vaadake X-i kuup ees on positiivne arv, siis see graafiku kuju on tavaliselt selline, no ta ei pea siin puutuma nüüd seda X telge nullis, aga see graafiku üldine kuju on siis selline, et ta siit ta alt tuleb, teeb ühe jõnksu, ja siis rõõmuga läheb siia kosmosesse. Ja? See on sel juhul, kui X-i kuubi ees on positiivne arv. Kui X-i kuubi ees oleks miinusmärk või mõngi negatiivne arv, ükskõik milline, siis see graafiku kuju on üldiselt selline. No loomulikult, et jõnksud võivad olla siin natukene, eks ole, ja võib seda jõnksuga mitte olla. No näiteks miinus X-i kuub ja siis ruutu ei ole näiteks. Ja? No siis ei tule seal mingit jõnksu, aga üldiselt kuupfunktsioonil on selline asi, et see tasub meeles pidada, et kui hakkate mingid ülesannet lahendama, mis on kuupfunktsiooniga seotud, siis selle abistava sellise soolika võite alati teha sinna mustandi lehele ja kogu lugu. Nii, vaatame ära nüüd, mis me siin leiame. Leiame selle funktsiooni korral kõigepealt ekstreemum kohad, siis arvutame ekstreemumid ja leiame ekstreemum punkt. Nii,
Ekstreemumkohtade leidmiseks lahendame võrrandi. Tuletis võrdub nulliga. Võtame tuletise. Tuletis kolmiksi rudus. Ja lahutada kuusiksi. Paneme tuletise nulliga võrdun. Kolmiksi ruut miinus kuusiksi on null. Kolmiksi koristame sulgud ette. Ja sulgudesse jääb x lahutada 2. Ja see võrdub nulliga ja siit saame loomulikult kaks lahendit, 0 ja 2. Siit tuleb 0 ja siit 2. No nii, teeme joonise. Märgime ära need 2x-i väärtus, 0 ja 2. Anname siin tuletises x-ile mingi väärtuse, võtame 100 miljonit. Ja. Ta igal juhul tuleb positiivne. Siin on kasvamine, kus on tuletis positiivne, siin jälle kasvamine, siin kahanemine. Nüüd oleks võinud öelda ka, et kuulge, et miks me seda 100 miljonit võtame, et vaatame tuletisfunktsioon ja ruutfunktsioon. Ja ruutliikme korda on positiivne arv, et parabola avaneb üles poole. No loomulikult võib niimoodi teha ja mõistlik olekski ainult, et võib ka siis teha teistmoodi, et ei alati ei pea tegema ühtemoodi. Vaatame, tuletis muudab märki nii nulli juures kui ka kahe juures. Järelikult on meil kaks ekstreemum kohta. Määrame ära liigid. Mis liiki on siis? Vaatame. Kõigepealt, mis meil juhtub nulli juures? Kasvamine läheb üle kahanemiseks. Nüüd vaadake, näete. Näete, siin joonis võib paistab hästi välja. Kasvamine läheb üle kahanemiseks. No tõesti, selle koha peal siis kohal null on sellel funktsioonil maksimum, see on maksimum koht. X maksimum on null ja eksamites kirjutate sulgudesse, et kasvamine läheb üle kahanemiseks. Mina panen siin laisa inimese kombel lihtsalt siis sümbolites. Kasvamine läheb üle kahanemiseks. Kohal kaks. Kahanemine läheb üle kasvamiseks. Näete. Kahaneb, kahaneb, kahaneb ja läheb üle kasvamiseks. No järelikult siin on miinimum koht. Nii, x miinimum on 2. Ja märgime ära. Kahanemine läheb üle kasvamiseks. Nüüd üks asi on sellel abijoonisel. No siia pidi kirjutama jah, et abijoonis. Sellele kõverikul. Kirjutame juurde ka, et see on F tuletis X-is. No, et siis ei saaks keegi hakata õiendama, et mis joonis see seal on. Ja? Nii, see on tuletise soolikas siin. Meil on siis leitud maksimum koht, meil on leitud miinimum koht. Ekstreemum kohad on meil leitud. Muidugi eksam üles on alati hästi olega vaata, mida küsitakse. Et kui küsitakse näiteks ekstreemumeid, siis sellisel juhul me vastusesse ekstreemum kohti ei kirjuta. Seda ei ole vaja. See on isegi üle liikne. Sel juhul kirjutate vastusesse ainult ekstreemumid. Aga nüüd, kuna on ekstreemum kohad leitud, siis arvutame ära ekstreemumid. Y-maksimum. See on funktsiooni väärtus kohal x-maksimum. Ehk see on funktsiooni väärtus kohal nulli. Ja? Võtate nulli. Ja pistate vaat selle nulli, pistate siia esialgsesse funktsioon. Nulli kuub, lahutada 3, nulli ruutuse tuleb 0. Y miinimum on funktsiooni väärtus, kus kohal 2, eks ole, kohal x miinimum. Mitte ei topi neid x-i väärtusi tuletisse, siis te saate mõlemat y-i väärtused nullid. Ja, eks ole? Et see peaks olema nüüd ärevaks tegev koht, siis kui te saate mõlemat nullis, siis hakkan mõtlema, et äkki ma panin siis valesse kohta. Nii, pistame selle kahe siia, kahe kuup on 8. Nii, kahe, nüüd tuleb siis kahe ruut on 4 ja 3 korda 4 on 12. Ja tuleb miinus 4.
Nüüd oleme ekstreemumid ka arvutanud. Nüüd arvutame siis või siis arvutame. Meil on juba kõik eeltöö tehtud. Paneme kirja ekstreemum punktid. Nii. Maksimum punkt on koordinaatidega. X on näete 0 ja Y on 0. 0 ja 0. Edasi. Miinimum punkt on kus? X on 2. Y väärtus on miinus 4. No nii. Ja nüüd palun vaadake seda graafikut. Näete, selle funktsiooni graafik on siin ilusasti ette tehtud. Ma praegu meelega selle tegin, et siis on kohe jube hea kontrollida, eks ole. No eksamil teil loomulikult ei ole, aga kui on näiteks öeldud, et skitseerige graafik või siis joonestage või joonistage. No see on kõige naljakam sõna, muidugi on eksam ülesande pool sõna joonistage. Siis ma võin teha sinna suvalise käki ja kirjutan juurde, ütled, et ma olen kehv joonistaja. Juba algklassides oli mul joonistamine 2 või no mida 2, no 3, okei. Okay, et see sõna ei ole nagu hea. Küll aga skitseerimine, no et me teeme sellise enam vähem, nii nagu meil välja kukub see joonistis. Aga üritame teha võimalikult täpselt. Aga see on nüüd GeoGebraga tehtud, nii et see joonis peaks olema täitsa siin õige. Ja mida me veel tahame? Ma tahame jälle seda sama graafiku kumeruste nõgu. Ja kui me nüüd vaatame, näete, siis me näeme, et ahaa, ta on siit miinus lõpmatusest tulles kuni üheni on ta kumer ilmselt. Jah, näete, seda pidi siin, eks ole. On nii. Ja pärast tekib see nõgu. Vaat nii, ja pärast on nõgu. No mõnikord on seda pildi pealt hea vaadata, aga ma juba ütlesin, et eksamilde seda pilti tavaliselt ei ole. Või mis tavaliselt ei olegi. Kustutan midagi maha siit. Võtan maha selle jura, võtan siit kõik maha nüüd. Tuletame meelde siis, mis me eelmises punktis tegime. Selleks, et leida kumerus nõgusust käänu kohti ja käänu punkti, võtame sellest funktsioonist teise tuleti. Aga meil on esimene tuletis olemas, nii et ma võtan selle tulemuse siit, näete 3x ruutu lahutada 6x. Võtan nüüd siit tuletis ja tuleb 6x miinus 6. 6x miinus 6. Panen tule teise tuletise nulliga võrdub. Nii, teine tuletis x-ist võrdub nulliga. No tegelikult võiks siit peas ka lahendada. Nii, loomulikult tuleb siit x on võrdne ühega. Ja teeme selle teise tuletise siis selle abijoonise. Teeme selle teise tuletise graafiku siia. Üks. Meil on teine tuletis, vaadake, lineaarfunktsioon. Tõus on positiivne. No see on läheb väga järsult tegelikult, eks ole. Aga meie teeme siia lihtsalt sellise abistava käki ja kirjutan F teine tuletis X. Teine tuletis on positiivne, näete siin. Ja teine tuletus on negatiivne siin. Nii et kumerus on miinus lõpmatusest üheni. No vaadake, näete, graafiku peab paistab hästi välja. Nõgusus on alates ühest lõpmatuseni ja kohal üks on käänukoht. Nii, et käänukoht on siis üks ja selle käänupunkti Y-koordinaadi saame, kui me arvutame funktsiooni väärtuse kohal üks. Võtame, siis paneme, näed, ühe kuup on 1 ja 1 miinus 3, eks ole, tuleb miinus 2. Nii. Nii et ja meie graafiku peale see käänupunkt on siis punkt A, mille koordinaadid on 1 ja miinus 2. Noh, nii. Nüüd muidugi võib siin ju öelda, et kuulge jaa, aga noh, et ma panin siia need kumerused, nõgusused paika. Selle abijoonise järgi ja ma nagu võrratust ei lahendanud. Et meil on ju tingimus see, eks ole, no, et nõgusus on seal, kus on teine tuletis nullis suurem, et kas ei peaks siis lahendama võrrat. No kuulge, kui me selle tingimuse panete eksami töös kirja ja teete selle joonise, siis mina küll ei leia, et ma nüüd peaks hakkama veel mingit võrratust lahendama. Selle ma ju tegelikult idee poolest lahendan selle joonise abiga ju ära. Eks ole? Aga kes tahab hirmsasti kirjutada,
nagu Douglase novelli konkursil, siis palun laske käia. Aga midagi seal nüüd öelda, et seal midagi puudu oleks, no see on ilmselgelt liialdus või siis on parandaja või selle töökontrollija poolt lihtsalt ilmselge pahatahtlikud, et ega siin midagi muud öelda ei oska. No nii, jätkame. Siin ma midagi pikalt arvutama ei hakka. Vaatame, see näete tore selline soolikas läheb siit. Funktsioon on x liita sinus x. Ja kui me räägime nüüd siin funktsiooni kasvamisest ja kahanemisest, no kui te nüüd seda pilti vaatate, siis te saate aru, et kahanemist nagu tundub, et ei ole siin. Ja? No graafik alla poole ma küll ei näe, et kusagil ta liikuma hakkaks siin. Ja see graafik tuleb siis, näete, no siin ma võtsin ainult ühe osa nüüd, võtsin kusagil miinus, no miinus seitsmest, kuni ma ei tea, siin peab kuueni, no sealt läheb edasi muidugi ja siit alt ta tuleb. Aga vaata, mis selle funktsiooni tuletis on. Tuletis on üks liita koosinus x, ja on nii. Nii, kas te olete nõus sellega, et ma võin kirjutada sellise ilusa asja siia, et f tuletis x-ist on suurem võrdne nullist. Iga x-i korral, mis kuulub reaalarvude hulka. No nüüd mõni küsib, et mis pärk see on see, tagurpidi a, ja? Nad sakslased on leiutajad inimesed ja nemad võtsid kunagi kasutusele sellise märgi. Nad keerasid A tähe tagurpidi. Saksa keeles on selline ilus sõna nagu alle, mis tähendab kõik, ehk iga. Ja vaat see ongi siis sõna iga. On asendatud sellise märgiga, ehk kes ei tea. Aga kui ei tea, ega midagi hullu juhtu ka. Ma olen maakera teispidi pöörlema ei hakka. Aga tuletis on tõesti kas positiivne või äärmisel juhul null, sest vaadake koosinuse kõige väiksem võimalik väärtus on miinus üks. Ja see tähendab seda, et see funktsioon ongi kogu oma määramispiirkonnas, aga määramispiirkond on kogu reaalarvude hulk, ongi kasvav. Ma ei hakka praegu rääkima ranges kasvamisest ja monotoonses kasvamisest, et need siin on ikka vaks vahet, aga kui me lihtsalt ütleme kasvav, siis järelikult näete, see tingimus on täidetud. Nii et see funktsioon on kasvav ja kahanemise ei tule. Järelikult ekstreemum kohti sellel funktsioonil ei ole ja täpselt samamoodi ole ka ekstreemumeid. Nii kui ekstreemum kohad juba puuduvad, no siis ei saa olla ekstreemumid ka. Kumerusnõguses jätame selle funktsiooni korral siia selle kõrvale, vaatame natuke lihtsamalt asjade juures. Nii, nüüd, kes tahab arvutada, siis võtab sellise funktsiooni ja leiame siin ainult kumeruse nõgususe, nii et ma neid ekstreemum punkte ja neid asju siin arvutama ei hakka, aga kes tahab teha, teeb ära. Võtame siis sellest funktsioonist kõigepealt tuletise. No see tuleb siis 2x kuupi. Lahutada 4x, ja. Võtame teise tuletise. Ja see tuleb siis 6x, lahutada 4. Paneme nulliga võrduma. Nii. Aga siit on ruut muidugi puudu, eks ole, nii et keegi rääkima ei hakanud, et ruut on puudu. Nii et tuli, näete, 6x ruut lahutada 4 ja nüüd ma lahendan siis ära võrrandi, et teine tuletus on 0, ja. 6x ruutu lahutada 4 on 0. No loomulikult mõlemad pooled jagan eelnevalt kahega. Isegi kui ei jaga, aga midagi halba ei juhtu. Aga mida väiksem on arvud, seda parem arvutada. 3x ruutu 4 viin üle võrdub kahega. Ja saan x ruut on 2 kolmandiku, jah. Ja siit see on 2x väärtust. x1 on miinus ruut juur kahest kolmandikust ja x2 on siis plus ruut juur kahest kolmandikust. No kui me nüüd võtaks see kalkulaatori appi ja arvutaks ära, no kui võtaks ruut juure kahest kolmandikust, seda peas ka teha. Aga ei hakka praegu siin ma teie aega raiskama. No tuleb siin ligi kaudu kusagile
0,82, eks ole. Ja nüüd pange tähele, siin on kaks punkti selle graafiku peal. Nii, ja vaat need punktid ongi need X-i väärtused siin. On täpselt need samad arvud. Ehk need kaks punkti on siis käänupunktid K1 ja K2. Näete, kui te hakkate vasakult poolt vaatama, graafik on nõgus kuni selle X-i väärtuseni, kuni miinus ruutjuur 2/3. Siis tuleb vahepeal anda kumer miinus ka ja siis ruutjuur 2/3 kuni ruutjuur 2/3. Ja pärast seda on ta jälle nõgus. Nii et kui ma nüüd panen viisakalt kirja need piirkonnad, ma kirjutan ära siis kõigepealt kumeruse. Näete, see on vahemik. Miinus ruutjuur 2/3 kuni ruutjuur 2/3. Ja nõgusus. Siin ma võin vabalt kasutada ühendimärki, siin ma mingisugust probleemi sellega ei teki. Nii et miinus lõpmatusest kuni miinus ruutjuur 2/3. Ja? Sul kinni nii ühendimärk ilusasti, mitte ei kirjuta U tähte sinna. Ja? Osad nutikad vennad kirjutavad sinna U tähe ja arvavad, nii käibki. No ei käi. Nii, ruutjuur 2/3 kuni lõpmatuseni. Nüüd, kui ma tahaks välja arutada need käänupunktide y-koordinaadid, siis ma võtan selle x1 ja pistan siia funktsiooni. Mina praegu seda aega raiskama ei hakka. Võite ära arutada. Ja siit pildi pealt saab vaadata ka, et ta tuleb natukene vähem kui miinus 1. No kuugi siia miinus 1,2 ja kuugi sinna kanti. Te võite ta kalkulaatorist läbi lasta, keegi ei keela, aga mitte praegu, nii et tehke siis pärast. Ja arvutage välja siis käänupunktide koordinaadid. Nii et ka, no x-koordinaadid on teada muidugi, aga y-rekid on puud. Aga see on rohkem selline arvutustehniline küsimus. Kui nüüd vaadata ekstreemumpunkte, no siis loomulikult ekstreemumpunkte näete on 3 tükki, 2 miinimumpunkti ja 1 maksimumpunkt. Võtate esimese tuletise, panete nulliga võrduma. No siit on juba näha, et kui te panete nulliga võrduma, siis üheks lahendiks tuleb sealt 0 ja sealt tulevad veel, aga need ei ole väga ilusad. Aga noh, ilu on vaataja silmades, nii et mis on ilus ja mis ei ole, noh, siis polegi nii väga tähtis praegu. Aga kumerus ja nõgusus, selle ma rääkisin teile siin ära, see oli kõige tähtsam vaste. Nii, ja hästi lihtsad funktsioonid, vaadake nüüd. Vaadake seda esimest. Näete 0,2x ruutu plus 4 miinus 4. Plus x miinus 4. Ja. Võtame selles funktsioonis teise tuletise peast. No kui ma võtan siit esimese tuletise, mul tuleb ju siis 0,4x liita 1. Ja. Eks ole? 2 korda 0,2 on 0,4. 0,4x liita 1 ja võtan veel tuletise. No siis tulebki 0,4. Ja nüüd pange tähele, see teine tuletis ei sõltu enam x-ist. Ja ta on positiivne. Mis tahes x-i korral? Järelikult see graafik ongi kogu aeg nõgus. No aga näete, meil on tegemist ruutfunktsiooni graafikuga. Parapool avaneb üles poole. Muidugi on nõgu. Nii et see on teada värk. Ja? Ja selle teise korral näete, teise graafiku korral, no siin tuleb siis kumer. Nii et siin ei ole siis mitte midagi sellist väga ägedat. Ja? Nii, no näete, nii et ma hakkan neist siia kirja panema, eks ole, aga selle ma kirjutan ära, et siis see G teine tuletis X-ist. No näete, võtame esimese tuletise, tuleb miinus 2X-i miinus 2 ja võtame siis teise tuletise miinus 2. See on negatiivne iga X-i korral ja loomulikult see graafik on siis kumer kogu määramispiirkonnas ehk kogu reaalarvude hulgalt. Nii et noh, vaat selline jõud selle nõgususe kumeruse kohta oli. Ja kui on ainult piirkond, et on ainult nõgus või ainult kumer, no siis ei ole mõte, et hakkad otsima käänupunkteks.
ole , käänupunkt ei saa lihtsalt olla . ja nüüd tundub , et saigi see värk otsa , mida ma tahtsin täna teile rääkida , kuigi noh , seal tegelikult võiks veel paar ülesannet juurde panna . aga selle ma juba jätan siis järgmise konsultatsiooni teemaks , nii et meie koolitund hakkab siin läbi saama . ja loomulikult võib mulle kirjutada , joonistada , nii et siis kuni järgmise korrani , kui issand päevi annab , nagu öeldakse , nii et tänaseks ma lõpetan ja soovin teile siis kena päeva jätku . Nägemiseni .